Cas tsis muaj qhov yam kuv khaws ne, sab plab luaj. Teb chaws no pluag qhov yam rau. Ub, sab plab dhau, tsis muaj mov noj li. Txom nyem los txom nyem os, muaj mob muaj mob tsis muaj mov noj, sab plab dhau li os. Ub, zoo nkaus ib lub tshav qhov yam ntawd peb xob peb muab tsis noj, sab plab luaj no. Ub, sab plab dhau li os. No, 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 no. Ub, tsis muaj qhov tsis zoo noj li. Tsis zoo no lwj lwj. Ua, tau nov dab tsi no? Ub, tau yog tau dab tsi os? Tus tsis tag thiab. Tej qhov no los cas lawv tsis paub tias yus tshaib plab li, yus tseg yus noj li tiag. Noj tag nrho li. Tsis muaj dab tsi noj. Tsis muaj dab tsi noj, tshaib plab dhau. Tshaib plab dhau, tsis muaj dab tsi noj. Tshaib plab. Ub, leej twg quaj quaj tom ne? Niam yau sib ntaus los yog cas ne? Tsis pais saib ho yog tsis. Tshaib plab, tshaib plab dhau, tsis muaj dab tsi noj. Quaj tsi na? Tshaib plab, tsis muaj dab tsi noj. Pais, pais, kuv coj koj pais noj mov tom kuv tsev, pais. Koj kam mov kuv noj tiag tiag. Pais, kuv coj koj pais noj mov tom kuv tsev, pais. Tiag tiag. Pais, noj mov tom kuv tsev. Ces koj tuaj quaj no koj mus dab tsi los? Koj pais dab tsi los? Kuv tuaj, kuv me thiab kuv phob nkawd tsis nrog kuv nyob, kuv tshaib plab es kuv tuaj pais yog qhov yam noj, tsis muaj dab tsi noj kuv thiaj quaj. Nkawd pais teb los? Tsis yog, nkawd yug kuv me me ces nkawd twb tuag tas, nkawd twb tsis nrog kuv nyob. Nrog tus niam hlob nkawd nyob, sis nkawd twb tsis hlub kuv. Ces kom txhob tu siab, pais kuv mam mus dua mov koj noj, pais, coj koj pais noj mov tom kuv tsev.